Buenas noches. Aski arumakipan. Tatitun arunakapa uñxat'añäni, qullan arunaka. Kimsa jaljata. Ukatakana, ukana, jupaxa apanitarakïnapï. Ukata, akanxa, Juan ukanakaxa, jupanakaxa apanitarakïnapï. Ukatxa, jupanakaxa tarakïnawa, kunatsa akanakaxa, kunjämat jupanakaxa katuqañ munapxän. Ukat Pedrox sarakïna: Janiw qullqis utjkituti. Uk Jesusna sutipxan nanaka jumaxa saram sasina. Ukat jupaxa, ukana, ukan jupax saptasina, ukat jupaxa sartasisa, ukat jupanakampi mayaki mantxasina, jupaxa ukana mayaki sartxarakïna, ukata jupaxa uñjarakïna, jupaxa Tatituru yupaychiri, ukat jupaxa sarakïna, ukana jupanakax uñjasinxa sapxarakïnapï. Yuspagara. Nax wali k'uchikiw jikxatasiraktha akana, jikxatasisa. Naxa, nayax mä aruk yatiñ yatiraktha jumanakaru, aski arumakïpan sañak nax yatiraktha. Aka qullan arunakax yaqha kasta, yaqha kastapi yaqha lapinakat sipansa, akaxa, akanx jumanakan chuymanakamat parlaski. Ukata jumanakax janipï uñjap puyripkasmatix jumanakan chuymanakama. Kunjamas aka, kunjam chuymanisa aka, ukat jupaxa, jumanakan chuymanakamaxa, aka wali askipï jumanakanxa. Wali askipuniw jumanakana. Janiw maynixa ukhama, maynix uka lunthatañ munkit ukat lunthatapxi. Janiw maynixa kuna jan walinak lurañ munkit ukat ukpï lurix maynix. Kunawstix maynixa mä chuymapar utki, wali k'uchiki utkixa, kunjamtix uka thakinjam sarki ukaxa, yaqha kastaw chuymapaxa. Maynin chuymapaxa. Kunawstixa jan walt'ayki chuymapar ukaxa, ukatpï maynixa, ukhama, kunjamasa chuymapax ukata. Mä kutix nayaxa sartpï mä iglesiaru nayaru invita purt'ayapxita. Wali arumäxarakïnwa. Ukat naxa wali aruma ukat, ukarux puriraktha. Ukatxa, ukanxa nayaxa, ukana win ikt'asiñ munxarätha, ukata mä kullakapï jutaraki, ukat jacht'asa jupax nar sarakitu. Awatiri nayaxa, esposoxampiw jaktha, 23 marawpï jakaraktxa sasina. Kunastix qalltapkt ukhaxa, jupax janiw umkänti sasina. Ukatxa, ichhaxa jupaxa, sapürjama jupaxa wali, jupaxa alcohol umxaraki. Jupax umatakipuniw jikxatasxaraki. Kunastix naxa kutt'anthat irnaqäwit ukhaxa, ukat nayaxa, uka botellanakap apthapirikipï purinaraktxa. Yaqhaxa aka utanxa. Ukat nayapï wali t'aqhistha ukana, uka tuqina. Awatiri ukat nayax janiw, nayax akham mayampis janiw nax jakañ munxti uka chachampi sasina. Ukat nax jan jachamti sapistxa. Jumaxa qharüru apanim esposomaru irpanim aka tuqir sasina. Ukat jupax wali alwapï jutapxatayna esposopampi. Ukata esposopax janiw mäkit sasina. Jupaxa alcoholak umix sasina. Jupaxa, kunasatixa ikiñat sarti ukhaxa, walja mä botellaru apthapi ukat jupax uk umantaraki. Ukat uka alwa jutasinxa jupaxa, wali alcohol thuksapï puriniraki jupaxa. Ukat nayax jupampi mä juk'apach parlt'asinxa. Jumaxa, ichha jumax Taytun arunakap uñt'tati sapï saraktxa. Ukat jupaxa mä tiempox sararakitaynapi kunjam arusa sapï jupax sarakitux. Ukata Hebreos libropï thaqt'arapta jupatakix. Ukata aka Hebreos libro nax jupataki thaqtxa, jaljapasti 14-ni. Mä sap ofrendampikiw khitinakatixa katuyasxi ukanakaruxa wiñayatak q'umachxi sasina. Jumanakax ullart'apxasmati, uñjaptati, taqpach mayaki ullart'arakiñäni. Mä sap ofrendampikiw khitinakatixa katuyasxi ukanakaruxa wiñayatak q'umachxi. Ukatxa khitirus akxa arxayaski, khitirusa Jesucristoru, Jesucristxatpï parlarakixa. Ukat jiwasanakaxa wali jucharar jaqitanwa. Ukatxa Jesucristoxa jupaxa janchipi churixa jiwasan juchanakas q'umachañatakipï churarakix. Uka churasinxa may kutikixa, uka janchip churasinxa, jiwasaruxa q'umachxistupï, ukat uka q'umachatapaxa wiñayatakipï. Ukat nayaxa juparuxa saraktxa. Jumaxa aka aru uñt'tati sasina. Aka ofrenda sañ munix Jesucriston janchip sañ muni sasina. Jesucristox jumar q'umachxañatakixa. Jupaxa taqpach juman juchanakama, kuna juchanakti lurta ukanak q'ipt'ataw jupaxa cruz tuqin jiwawayi sasina. Ukata jupaxa wali aski jupaxa lurawayi jumanakan juchanakam q'umachañataki sasina. Ukat jumaxa aski jaqïtati sasin, jumax q'uma jaqïtati sasin, janiw naxa ukham q'umäkti sapï sarakixa. Ukat jupaxa sapürjam umantatak jupax jakixa, ukata jumax qullqi churïta aka alcohol alasiñatak qullqi churïta sapï sarakïna. Ukata jupaxa sapa kuti kutt'anxixa irnaqäwit ukkhax jupaxa uka botella, alcohol botellanak apthapiyxan, ukaw wal t'aqhisiyäna esposaparu. Kunapachkamas nax akham jakañaxa sasapï sarakïnxa. Kunapachkamas nawatir nax janiw jupamp jakxiristi sapï sarakitux, ukat nayax chachapar sarakta. Kamsans aka arunakan sixa sasina. Mä sapa ofrendampikiw khitinakatixa katuyasxi ukanakarux wiñayatak q'umachxi sapï. Kunjamtix cruz tuqin jupax jiwawayixa, ukatxa juman juchanakamaxa q'umäxiw wiñayataki. Janiw mä ratutakikiti uka luratapaxa. Jan ukasti jumaxa wiñayatakiw q'umachtaxta, aski jaqïxarakta sasina. Ukat jumaxa q'umäxtati sapï sarak. Janiw nax q'umachatäkti sapï sarakixa. Kamsas aka arunakaxsi. Aka arunakax, aka arunakapï si jumax aski jaqïxtaw sasina. Ukata aka arunakax juman lup'ïwimati chiqax, ukay aka arunakapacha. Aka Jesucriston arunakapaw chiqax sapï sarakta. Ukata Tatitutix sisix jumaxa q'uma jaqïxtaw sasinxu, ukax chiqat janichku, janiw nax q'uma jaqïkti sapï sarakïna jupaxa. Jan jumaxa jumapach uñjasimti, jan jumax kamsas Jesucristox si uk jumax sita sapï sarakta. Jesucristoxa jup t'aqhisxixa jumanakan juchanakam laykux sasina. Juman juchanakamaxa q'umäxiw wiñayataki sasina. Aka arunakapan ukham parli, jiwasanakaruxa taqpach juchanakasat q'umachxistu saxay jischixa. Nayax sapürunjama umtha sasina. Ukatpï jumax jisix aka arunakapaxa, jumaxa q'umäxañamatakiw uka janchipx churix sasay aka arunakapan parli. Kunat jumax jan nar ist'ista aka arunakapati, arunakapaw chiqax sapï saraki jupaxa. Ukat aka arunakapanx six, ukat aka arunakaw six, jumax q'uma jaqïxtaw sasina. Nayaxa sapürunjam umtha sapï jupax sarakix. Aka arunakapanxa sixay, Tatituxa wiñayatakiw q'umachxistu aski jaqinakar saxay six. Nax 20 k'atanakaw jupampi parlarakiyäta. Ukata aka arunakatix jischix nayaxa q'uma jaqïxtu sapï sarakix. Aka juman lup'ïmax janiw walikiti sasin. Ukat jupax nayaxa aski jaqïxti, q'uma jaqïxti six ukax janjamaw ukhamäkaspati sapï sarakix. Ukata kunasa wali askix uka tuqina. Qhipüruxa, ukat alwat sartasinxa, ukata, uka wasitat jupax ist'aran, uka alcohol botella wasitat apsurakïna. Nayrpachax jupaxa, walja botellanak jupaxa, uka tuqin istin. Janiw jupax umañ munxänti. Ukax kamacharaki sasina. Nayax janiw ukhamäkayäti sasina. Ukax walja kuti nayaxa aka apawachxañatakix wal naxa, ukax jupaxa apawachxäna. Uka jupana, uka alcohol munañapaxa chhaqtxarakipï. Ukat nax wasitat jawstha. Ukat naxasta. Aka seminario tuqir jumax mantam sapï saraktxa. Nayax mantaw sasina. Ukat jupaxa, jupa, uka umir jaqïkän, uka jupapï mantarakïna. Ukat ukham janiw jupax mayampis umxänti. Jupax janipï mayampis umxitix. Ukat ichax jupax kuns luraskixa. Ukat ichaxa jupaxa wali jach'a awatirirakipï. Ukat kunasa, uka tuqin wali importante. Jichhax aka jutun uñjaraksna jupaxa mä jilatampipï parlthapiskaraki. Jupaxa may thakawipaxa turkakipsxi. Ukat ichaxa wali k'uchipï jupa esposapampi jakxaraki. Wali k'uchikixay uñjasixa. Ukat jupanakax wali k'uchikipï uñjasiraki. Ichaxa wali jach'a awatirirakipï jupax. Jupaxa kunatix satkan, jupaxa uka, jupaxa wali alwatpach umañ qalltarakïna, sapüru. Ukata esposapaxa, jupaxa nayar jutix, janiw jupaxa, jupamp jakañ munxänti sasina. Inas jupaxa wali umirichïna. Jesucristo jupaxa kati, jupaw t'aqhisxi, t'aqhi juchanakti lurkän jupata. Aka arunakapan ukham parli. Jupaxa q'uma jaqixiw sasina. Jumanakaxa aski jaqïxaptati, janiw nax q'umäkt sasina. Pero aka arunakapanxa jichha jumaxa katuyas, jumax katuyataxtati, nayaxa umir jaqïtwa sasina. Tatitun arunakapa jumaxa katuyataxtaw Tatituru sas saraki. Jumanakaxa, jumapï uñch'ukisktax. Tatitun arunakapaw juman lup'ïmach chiqax. Tatitun arunakapaw chiqa. Ukat jumanakaxa q'uma jaqïxaptati, ukapï chiqax. Jumax q'uma jaqïxtati, janiw nax q'uma jaqïkti sasina. Aka arunakapaw ukham parli juman q'uma jaqïxtaw sasina. Mä 30 k'atanak pasipanxa, nayaxa aski jaqïxtwa sasina. Ukat kunasatix jupaxa ukhama chuymapaxa q'uma jaqïxan ukhaxa. Nayrpachaxa jupaxa uka alcohol botellanak apsusax jupaxa umañ sapürunjam qalltarakïna. Kunasatix jupaxa ukhana umañ qalltan ukhaxa. Uka alwax jupax janiw umañ munxänti. Ukürut ichhurkam janiw mä kutimpis umxarakiti. Ukata ichax jupa chacha warmix wali k'uchikipï jakxarakix. Inas jupaxa akana mä jisk'a iglesian qallti jupaxa awatiña. Ukat ichaxa wali jach'a kusisiñan jakaraki. Kunas wali importante aka tuqina. Urasaxa, jiwasaxa, yaqha kasta lup'iyunakapï utjix aka Taytun arunakap chika. Sum ist'apxita. Khitina, ampar aptapxam khitinakatixa jan juch luriri. Janiti maynis utjki. Taqpach jumanakax aka tuqin jan wali jaqinakakip ist'asipkarakta. Jumanakatixa taqpach jucharar jaqipta, jumanakax jan wali jaqinakaptaxay ukhamaxaya. Taqpach jiwasanakaw jucha luriritan ukhamaxaya. Ukata maynix sipï, maynix juchararat sasiski jumanakaxa, taq jumanakax Tayturut mayipta ala aka jan infierno sarañataki. Mä urasanakax jumanakaxa mayiptati Taytur perdón mayisisa. Taqipï ukhama, taqipï jumanakax mayiptax, jumanakaxa juchanakamat perdont'xit sas mayisipxpachatax Tatitut. Jumanakax juchararaptati, ist'apxita wali suma. Aka 2013 maranxa, nayaxa Ghana tuqi, África tuqirupï sararaktxa. Uka tuqin nayaxa mä aka yatiqirinakarupinaxa arxayt'askarakta aka 2500 ukha yatiqirinakaru parlthapiskayäta. Uka tuqin tantachitasipkayäta. Ukata jupaxa mä suma arunak jupaxa sarakïna. Ukat jupaxa sarakïna, aski arunakampi jupaxa uka tuqina parlarakïna. Ukat chiqpachansa uka tuqinxa wali aka arunaka parlirinaka jupanakaxa kunayman yanak lurañanakapa ukata jupaxa, janiw jupaxa uka tuqin, nayax jak'ar qunt'asiraki uka tuqina. Nayax kunarututixa tukt'ayxayät aka arunaka, qullan arunak parlañxa. Kunastix taqi tukuyxäna aka tuqinxa. Ukat jupaxa tukuykamapi aka nayrïri warmix uka tuqina quedasxarakïna. Ukat jupax ukhan jikxatasirakïna. Ukat jupax sarakituna. Awatiri aka irptirix, aka mark irptirix jupaxa usutaw jikxatasi, janiw askïkiti sasina. Ukat jupaxa sapüru jupaxa aynacht'aski, aka usuw aynacht'ayaski sapï sarakitux. Ukat awatiri, jumaxa janiti mä juk'a pacham utjpacha aka irptiritaki, ak presidentitaki taytut mayt'arapitasma sapï sarakïna. Ukat qhipuruxa, khitinakatixa jupanakampi naya thaqhiri jutapxarakitayna. Ukat nayar jikxatas ukat aka presidentempi jikisisinxa. Ukat jupaxa, jupax janipï mä domingos faltkarakïnti aka taytun arunakap ist'iri saririrakïn jupaxa. Ukat kamsas jupaxa situxa aka presidente nayaruxa. Jani jupaxa ña winkt'atjamapï jupax jikxatsirakïna, ukat jupax sarakitu. Awatiri nayaruxa, walja urunaka nayaruy aka qullirinakax uñjasipkitu, pero janiw walirañ puyrxti, peoraw usux aynacht'ayaskitu sapï sarakitu jupaxa. Ukata jumaxa kunjams amuytxa jichhaxara ikiñat sartasinxa sasina. Nayaxa qawqhurumpis jakirist naxa sapï uka lup'iw nar mantitu sapï sarakitu. Ukatxa sarakpi nayatixa walja phisqürumpikiw nax jakxirista sasinpi jupax sarakitu. Nana, aka khitinakatix nar uñjapkitu ukat nayaxa. Jupanakax, aka khitinakatix nayaru uñjapkitu, jupanakax janiw iglesia tuqir sarañ munapkänti sasina. Ukat nayaxa, jupanakax jani, aka domingo urunakax nax sapürjamapï iglesia tuqir sararaktha sasina. Ukat nayaxaruxa wali aski jaqjam uñt'atarakit aka gana tuqina sasina. Ukat awatiri, nayax wali juchanak luraraktha sasina. Ukata kun may asxartpi janiw naxa maynixa jan q'umaki juchanakapat ukaxa infierno tuqirupï sarix sapï sarakitu. Ukat nayax uka tuqir, pues, nayax presidenteñ puriñkamax nayaxa aka juchanak janiw q'umachañ purkt ukat nax infierno tuqiru sarä sasina. Ukat nax sikt'araktha. presidente, jumaxa kunjamat yata juchanïtama sapï saraktxa. Nayaxa juchanak lurtha, nayax juchanak luraraktpï, ukat nayax janiw juchanïkti sasina. Ukat nax presidentir saraktxa, presidente, janiw ukhamäkiti sasina. Uka Ghana tuqinxa khitisa aka juez jupapï, khititixa nayaxa, nayaw juch lurt, naya cárcel tuqir sarasas, janiw mä juch luririx iskaspati, jumaxa ina chiqaspasa jumax juchanakam luratanakamaxa, janiw juman lup'imat dependkiti, kawkharus sarañamax ukaxa sasina. Uka Ghana tuqinxa maynix jupapachpa jiskaspati, nayaxa cárcel tuqiruw sarä jucha lurataxatsa siskiti. Aka uraqinxa ukapachparaki, aka mä juez ukapï utjixa, qawqha marasa, mä maras, phisqa marach ukhamaki sasina. Jupaw saspa qawqha maras carcelar sarät sasina. Ukata jumaxa, kunjamtix Tatitun qillqt'ataki jumaru kamsas arxaytam Tatitux, uk jumax ullart'am sapï saraktxa. Ukat inas jumaxa walja juchanak luraskam, aka juez ukati six jumati janiw juchanïxta jiskta ukaxa, janiw juchanïkätati sasina. Ukata juez ukati dependix, ukay jumach dependix sasina. Aka juez jupatpï dependerakix. Khiti juch lurki ukan importantexa. Ukat aka juez jupan arunakapapï importantex. Inas jumanakax presidentïskam. Jumaxa uñjañamaw kun qillqt'ata kun janiw jumarxa jumapachpa sasiñamäkiti sasina. Uka pachpakirakipï maynix saspa nax wali juchanak lurtha, nayax kimsa maraw sarä cárcel tuqir sasina. Jumaxa mä kuti aka Tatitun, aka sentenciapa Tatitun arupa, nayaxata. Mä sentencia qillqt'ata nayaxata sasina. Utjipï sapï saraktxa. Jumaxa ullart'ati sasina. Janiw nax uñjati kawkhankisa sasina. Ukat janiw importantekiti, jumaxa walja juch lurta, juk'a juch lurta, ukax importantekiti. Jan ukasti, kunas askixa aka juez jupan arunakapaw akanxa munasiraki sasina. Nayax juchanak lurta, nayax lunthatasiritu, nayaxa kunaymana, nayax infierno tuqiruw sarä sasina. Aka presidentex jupaxa, uka pachparaki jupaxa llakt'at jikxatasina, ukhama aka jiwa nayraqatanxa llakt'at jikxatasirakïna. Kunasa wali askixa, naya juchanakax uñjasinxa. Kunasa wali askixa nayana, kuns Tatitux jiwasanakataki qillqt'i kawkharu sarañasa uka. Colombia, juma jilanaka. Aka pastor uksupapat chiq parlaski. Ukax chiqaxaya. Jumanakax ampar aptapxam khitinakas jan juch lurapkta jupanaka. Janit maynis utjki. Taqpach jumanakaw jan wal jaqinakäpxarakta. Janiw maynisa utjkiti jan juch luriri. Maynix sipin nayaxa aka juch lurt chhaq kamachas infierno tuqir sarax. Nayax awatiritwa. Nayaxa walja kutiw aka arunakxa ullart'araktha. Aka arunaka ullart'añataki may kutixa. Urasax janiw naxa kuns lurkti, jan ukasti arunaka, qullan arunakak ullart'araktha. Suqta urunakapi naxa ullart'irista taqpach aka arunaka. Urasax nayaxa suqta urunakanxa jan kun lurasa, jan ukasti qullan arunakak ullart'araktha may kuti, pay kuti, 10 kuti, 20 kuti. Aka qullan arunak ullart'asinxa, kunjamaskpas lup'iwixaxa. Kunasa wali askixa, kunas Tatituxa parli nayxata ukaw wali aski jakawixataki. Kunjams jumanakax lup'ipta. Nayana aka arunakaxati askixa, khitinakasa jumanakax lup'ipta, jan wali, jan aski kunaka. Khitinakas sapta. Nayaxa chiqankaskti, khitisan amparaytki. Jumanakax ampar aptapxam. Nayaxa, janiw naxa lup'iwixar iyawskti. Aka qullan arunakanxa, kuns na jikxatxa, naya walja juchanak lurtha. Ukata, nayaru, nayaxa 1944 uka marapi yuriraktxnax. Nax 1995 uka maraxa, uka tiempox nanakaxa, uka japonesanakax taqpach yanakas aparxarakïna uka tuqina. Ukata qhipuru, qhipa maraxa, kuna aka agosto phaxsinxa, 15 urunaka saraqkän ukaxa. Uka, aka 1950 uka maranxa, mä nuwasiwipi utjarakïna aka Corea markana, nayax 6 maraniyätpi uka. Uka 51 marakan ukhapi, nana taykaxa jiwxarakïna. Alwaxa nayaxa ukata jupaxa kutt'anisakipi, jupaxa nayaru usutasina, ukhanxa janiw qullañ utax utkarakïnti. Ukat jupaxa uka tuqina usutaw jikxatasirakïna, ukata jupaxa ukan jiwxaraki. Kunasti jupax jiwxäna ukhaxa, mä phaxsitxa nan jiliri jilaxapi aka cuartel tuqir sarxarakïna. Nana awkixaxa jupax chuymanïxarakïnwa. Ukat jupaxa aka guerra tuqirupi sararakïna. Mä ratukipi jupaxa kimsanipi ratuki, mä ratun jupanakaxa chhaqtxarakïna, jiliri jilaxa, awkixa, taykaxa ukhama, nana kullakaxaxa 15 marani, jupakiw ukata maynixa, llatunkani maynixa naxa, 8 maran ukhamaraki. Wali manq'ata utjawinak nanakax pasapxarakiyäta. Ukata kunatatix nayanakax wali manq'ata utjatax nanxa, wali juch'u saqikipi jikxatasxarakiyäta. Ukata, ukhamapi naxa wali jan walin jakapxarakiyäta. Kun katutsas nanakax manq'apxakiyätpi, kunastix 15 maraniyät ukaxa, nax lunthatasiñ qalltarakiyäta. Kunasatixa aka trigo achuxa ña puquraskan ukaxa, jamasat mantasina, ukata aka chumpa manqhinakaru apantas ukhama, ukata aka ch'umi taypiru mantasina, ukanpi ninampi phayasina, ukhama, ukana, uka sillp'ixa tutuktxan ukatpi, uka wali suma manq'anxa. Ukat manzananak lunthatapxarakiyät, kunayman muxsachunaka. Nayaxa kunayman juchanak luraraktha. Ukat nayaxa, uka tuqnaxa, nayat jiwaxa nayaxa, infierno tuqiruw sarä sasina. Ukat nayax, uka tuqin nayax kunjamtix, kunaratutix jiwä ukhax naxa infierno tuqiruw sarä sasina. Ukata, janipi yatkayätix Tatitux juchanakax apasxatapa. Ukata aka qullan arunak ullart'asin may kuti, paya, kimsa, 30 kuti ullart'asinxa. Nayaxa ukat akan jikxataraktha, kamsa naya juchanakaxata pali ukanaka. Ukatpi naxa, kunjamtix juchanakaxat parlki aka arunaka, jumanakan juchanakamxat uka pachparak parlxa. Aka presidente jupax juchanak lurarakipi, janiw mä jaqis utjkiti jan jucha luriri. Ukata, ukham jikxatasin jupatixa, phisqa urumpi, jupaxa, uka pachparaki uka urpachas jupax jiwxarakispana. Ukata aka presidente jupax asxararakina, kunaratutix jiwax ukhax infierno tuqiruw sarä sasina. Inas uka tuqir nax purtha ukhaxa, nax juchanak luraraktwa sasina. Ukata jupaxa asxarañaw mantitu sasina. Nax jumaxa kunat sumaxa, kunjamatsa yata juchararätama sasina. Naxa kunayman juchanak lurtha, nit juchanïktha sasina. Nayax janiw ukhamäkiti sapisaraktxa. Ukat jupaxa sustjatapi ukhana jupaxa uñjasirakïna. Nax juchanak lurtha, janit nax juchararäktha sasina. Ukat nax sikt'arakta. Presidente sasina. Aka Ghana uka uraqinxa, uka markanxa. Maynitixa juch lurki uka jupa pachpati six naya aka taripaw tuqiru sarä sasina. Ukat jupa pachpati jupaxa nayaxa kimsa maraw cárcel tuqir sarä sasina. Janiw ukhamäkiti. Khitisa uk six, khitisa aka juez satapi jupan, jupaxa uñist'ayixa. Ukatxa jiwasan juez ukax, jiwasan juezaxa Tatitupi. Kunasa wali askixa nayaxa juchanakha lurtha, wachuq juchanakha lunthatarakit sasina. Kunasa wali askixa, jumax kunjamsa, jumarux jistam kamsasas saraktam ukapi uñjañamax, ukaxay chiqaxa. Kunjama. Ukatxa, jumanakaxa yatiptati, kunjams jumanakxat parlixa, khitisa yati ukanakata. Janiw maynixa yatkiti, janipi sum yatkitix ukat maynix six nax juchararät sasina. Ukat nax saraktha jumana uka presidente. Jumana Tatituna jumxata kunjamas qillqt'ata uk uñist'ayäma sapï nax saraktxa. Jumaxa kunayman juchanaks lurpachäta. Ukata aka jumana, juman jakawimxat qillqt'ataw kawkhankis uka. Ukata aka qullan arunakan qillqt'atawa sasina. Jumax uñjatañ muntati sasina. Ukat ukhamaw sapï sarakitu. Ukatpi ukhan walja kuti, walja tuqin parli aka qullan arunakanxa. Ukatwa nayraqatpachxa uñast'aytkwaxa aka Romanos jaljapasti 3-ta. Ukat akanxa sarakipï. Ukat kamsaspa jumanakaxa. Ukatsti taqini jucha luratanakapar laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti sapï aka arunakan sarakix. Akaxa, ukat akhakamakit aka arunakax parli, ukay juk'amp parlaskakich nayraqatara. Ukatsti taqini jucha luratanakap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti sapï saraki. Akanx sarakipï taqi jumanakaw janiw Tatitun katuqatäpktati sapix, ukhakamakit tukuyxi. Janiw ukhar tukuykiti, jan ukasti. Ukatxa aka taqi juchanaka luratanakapar laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti, janiw ukhakamakikiti. Jumanakax janiw Tatitump katuqatäpktati sas ukhampi sarakix. Ukati chiqaxa. Ukat jumanakaxa, akati, akhakamakiti aka arunakaxa, ukay utjaskakicha. Ukatx sipi jiwasaxa, kunayman juchanak lurasinxa. Jiwasaxa, janiw Tatitump katuqatäktanti, Tatit nayraqatana. Janiw ukax ukhar tukuykiti. Jumanakaxa, janit ak yatipkayäta. Janir aka arunak ist'kasin aka awatir pastor ukspa jupankirxa. Jumanakax nayaxa juchararätwa sapï sipkayätax. Ukhama sipkayätaxaya. Ukatpï uñjatañanakamax kunjamas parli. Jilïri jupanakaxa akhakpï ullart'arakix. Ukat jupanakaxa taqi jumanakaxa juch lurasina, niw Tatitump katuqatäpktati. Ukat jumanakax ist'apxita sasina. Taqi jumanakax juch luraptaxa, janiw maynisa utjkiti jan juch luriri. Ukatxa sarakipï jumanakaxa Tatitumpi janiw katuqatäpkätati sapï sarakix. Taqpach jumanakaw juchararäpta sasina. Ukat jumanakaxa janiw Tatitump katuqatäpktat ukharuti tukuyxixa. Ukatxa janiw khitisa mantkaspati, janiw alaxpachar maynis mantkaspati, ukharuk tukuyxsi ukhaxa. Ukham maynix ukham uñkatañapa. Jiwasax juch luraraktanwa. Taqi jumanakax juch luraptaxa, janiw Tatitumpi katuqatäpkayätati sasina. Ukharuti Tatitun arunakapax tukuyxi, janiw ukhar tukuykiti. Ukatxa, jumanakaxa uñjatañanakamawa, ukax kunas chiqax uka. Maynixa, ukham, kunjamtixa, nayraqatar qillqataski ukanak uñjatasina. Jumanakaxa taqi juchararäptaw, janiw Tatitumpi katuqatäpkätati sasina. Ukatxa kamsas parlaskaki. Aka 24 t'aqanx kamsas saraki. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakarux qhispiyarakistu. Aka aruxa kamsañs muni. Taqpach jumanakaxa jiwasaxa katuqañasawa. Taqi, kunjamtix Jesucristoxa katuqi cruz tuqinxa, janiw mä jisk'a jucha jaytxiti, jan ukasti taqpach jiwasan juchanakas apasxi. Aka 23 t'aqanxa sipï. Taqi jumanakax juchanak lurapta, jumanakaxa janiw Tatitump katuqatäpktati sasina. Ukat aka 24 t'aqanxa kamsasi. Wasitata uñjat'añäni, kamsas saraki. Ukampi Diosaxa Tatitun arunakapaw akaxa. Walja jaqinakaw akham, nayaxa juchararätwa, nayaru juchanakaxat perdont'ita sasina mayisipkaraki. Jiwasaxa jucha lurapuntanpi. Ukatxa Tatituxa taqpach jiwasan juchanakasa q'ipt'ataw Jesucristoru q'ipxaruyxaraki. Taqpach jiwasan juchanakasaw Tatituru apxaruyatäxaraki. Janiw nayaxa juchararäxti, jan ukasti Jesucristo jucha q'ipt'atäxi. Taqi juchanakaw Jesucristor sarxi. Cruz tuqin jiwasinxa. Ukan jupax taqpach t'aqhisiwi uka jiwasan juchanakas layku jupaxa katuqaraki. Kamsas Tatitux cruz tuqin sarakinxa, tukuyatäxiw sasina. Ukata sapxaraksma. Tatitun nayrapatakixa kunjamasa qillqt'ataski. Jiwasaxa jucha lurir jaqitanwa. Jiwasaxa Jesucristoru taqpach juchanakasaxa pasxi. Ukatxa, kunjamtix Jesucristoxa jiwxana cruz tuqinxa, jiwasan juchanakas laykuxa. Taqpach jiwasan juchanakasapi jariqataxixa, jiwasaxa aski jaqi tukuyatäxaraktan. Ukhamäpan, ukhamäpan. Ukata jichhürunakaxa walja jaqinakapi mä aruk jupanakax uñjatapxi, jan lunthatañama, janiw k'arisiñamäkit, janiw wachuqusurañamäkit, jan jiwayamti sasina. Jan juchanakam luramti. Taqi ukanakak janiw jucha lurañasäkiti sasin sapxaraki. Ukata kunasa Tatitux mä sentencia uskt'i jiwasanakataki. Aka Romanos libronxa qhanpi parlaskarakixa. Ukatsti taqin jucha luratanakap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkaniti sasina. Ukata aka, ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapan ina ch'usatakwa katuqistu Jesucristo tuqi jiwasanakarux qhispiyarakistu sasina. Ukata aka kunsa Tatituxa jiwasanak tuqi jiwasaru arxayarakstu. Jiwasaxa aski jaqixtanwa sapï saraki. Ukat kunasti jumaxa, jumanakaxa kuna juch luraptaxa, jumanakan lup'iwinakamax janiw askïkiti. Inasa kunayman walja juchanak lurapsta. Aka juez jupax sischix jumatixa, janiw juchanïktat sischixa, janiw juchanïktati. Inasa walja juchanak jumax luraskam, lurchiyätat. Tatitu jiwasan taypinchirisaxa. Tatitu kamsas jiwasarux sistu. Tatitu jiwasarux sarakstu. Qhispiyatäxtaw sasina. Aka Romanos libronx kamsas parli. Ukatsti taqi jucha luratanakap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti sasina. Aka 24 t'aqanxa ukampis Diosaxa, jupan jach'a munasiñapanxa, Ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasaruxa qhispiyarakistu sasina. Jiwasanak layku Jesucristox jiwi sasina. Ukat jiwasax Tatitun jach'a munasiñapata, ina ch'usatakwa jiwasaxa katuqaraktan, qhispiyarakistu. Jiwasaxa qhispiyatäxtanwa. Ukhamapan. Akapi iyawsañasaxa Tatituru. Ukat jichhürunakax walja jaqinakapi Jesucristoru iyawstasin, ukat jupanakax sasipkaraki juchararät sasina. Ukata aka presidente jupaxa, janiw jupaxa kunjam jupaxa k'uchisiñs purirkänti. Ukat jupaxa sarakin, jichhaxa wali q'arjatätwa sasin. Ukat kutt'axasina, pusi pachanak pasipanwa, ukatwa jupaxa jawst'anirakitu. Aka presidentexa alaxpachar mantañatakixa, akan jupaxa jawsatäxiw Tatitumpi sasina. Kuns jupaxa iyawsäna, jupaxa lup'iwiparuti iyawsäna, janiwa. Jan ukasti jupaxa iyawsänwa Tatitun arunakapa qhispiyatäxtaw jiski, ukaru jupaxa iyawsäna. Ukat jupaxa kunjamtixa aka arunak uñjatki ukaxa. Ukat jumanakaxa, kunayman yanaka, lurañanakamapi utjix. Ukat naxa aka arunaka ullart'araktha. Ukat aka arunakanxa, walja tuqin mistsuraki aka arunakaxa. Ukata nayrïri Corintios uka uñjat'añakiñäni. Akanxa kamsas parlaraki, mayaki ullart'apxañäni. Janit yatipta jumanakaxa, jaqinaka jan alaxpachar mantañanakapxa, jan sallqasipxamti, wachuqa juchanak jan sarnaqir jaqixa, janiw Diosan markaparu mankatix ni yaqha diosanakar yupaychirisa, wachuq jucha sarnaqirinakasa, chachapura jan wali sarnaqirinakasa, chachapura jan wali lunthatanakasa, janiw jupanakaxa mantkaniti, sallqampi apanaqirinakasa mantapkaniti sipï. Aka 11 t'aqapï wali importantix. Jumanakatxa yaqhipanakax akhamapxarakiyätawa. Ukampis jichhaxa q'umachatäxaptawa, Diosarus katuyatäxapxaraktawa. Tatit Jesucriston sutiparu ukhamarak Diosan qullan ajayup tuqiraki sapï sarakix. Katuyatäxapxaraktawa, Tatit Jesucriston sutiparu ukhamaraki Diosan qullan ajayup tuqiraki sapï sarakix. Tatituxa, janiw jiwasanakarux jiskstuti. Jumaxa ataqa juchanak lurtaw, lunthatataw sasina, k'arirakitaw sasina, wachuq juch luraraktaw sasina. Maynix janipï mantañapäkänti alaxpach tuqiru. Ukhampi six aka 10 t'aqanxa. 11 t'aqansti sarakipï. Jumanakatxa yaqhipanakax ukhamanakäpxarakiyätawa. Ukampisa jichhaxa q'umachatäxaptawa, Diosarus katuyatäxapxaraktawa. Tatit Jesucriston sutiparu ukhamarak Diosan qullan ajayup tuqiraki sapï sarakix. Tatituxa, jumanak uñjanisaxa, jumanakax jucha luraptapï. Ukat jumanak, ak Jesucriston wilap tuqiw, jumanakax jariqatäxapxarakta. Jumanakax q'umachatäxaptawa. jumanakaxa aski jaqi tukuyatäxaptawa. Jumanakax iyawsapxam aka arunakaru, ukaxa Tatitur iyawsañawa. Aka aruxa Tatitun arupawa. Ukat nayaxa aka iglesia tuqinakarupï sararakirïta. Ukata nan awatirixax sasapï, maynix juch luri, ukax infiernoru saran sasina. Nayaxa jamasat lunthatarakïta, uk k'arisirir jaqirakiyätwa. Ukata nayaxa wal asxarayät, nayaxa infierno tuqiruw sarä sasina. Kunjams nayaxa, kunjams nax juchanakaxat qhispiyasirista sasina, kunjams jariqasirista sasina. Janiw yatkayäti. Janiw khitis naru saskarakitünti. Ukata nayaxa Tatitun arunakap ullart'asinxa, walja kutiw ullart'arakta, may kuti, pay kuti, kims kuti, 10 kuti, 20 kuti, 30 kuti, 100 kuti, 200 kuti ukhamaw. Ukata aka arunakapanxa sarakipï jiwasax jucha lurir jaqïtanwa sasina. Ukatxa sarakistupï jiwasaxa qhispiyatäxtaw sasina. Ukat kunjamatsa aka q'umäxaspa mä juch lurix. Jesucristo cruz tuqin jupax jiwawayi. Ukatawa jupaxa katuqi jiwasan t'aqhisiñas jupaxa t'aqhisiwayi. Ukat janiw mä jisk'a juchas utjxiti. Ukat jumaxa qhispiyatäxta. Ukat jumaxa qhispiyatäxta. Ukat jumax qhispiyatäxta. Aka umat umir jaqixa, inas jupaxa apanukuñ munchïna, pero janiw apanukuñ purirkänti uka alcoholanaka. Ukat esposapax janiw nayax mayampi jupamp jakañ purirxti sasin. Jupaxa jaqiti ukay mä uywa jaqi sasina. Ukat iglesia tuqi sasina. Kawkhant jupaxa, janiw jupaxa mayampis jakañ purirxänti sasina. Aka 23 maranakaw jupax ukham jakxäna. Mä iglesia tuqirux sarapxarakinapï. Ukat jupaxa mä pä kimsa mar pasxasin jupaxa, ukhama 20 maranakaw jupaxa, nayax janiw jupamp jakañ purirxti sasina. Ukat nax sarakta. Jan jumax jachamti sasina. Qharür alwa jumaxa apanim esposomar sasina. Alwapï jupaxa jutarakïna esposopampi. Ukat jupaxa ukhar qunt'asinxa nä nayraqataru. Ukat nax yatwa sasina. Jumaxa kunatsa jan aka alcohol apanukuñ purixa. Tatitutixa yanapt'aspa jupaxa ratukiw apanukuspa. Ukat maynitixa mä umir jaqir saspa jumaxa, jan umxamt sasinxa, janiw jupaxa apanukaspati. Ukatxa, Jesucristo taqpat jiwasan aka jaqin juchanakapa apasxi uk iyawsxa, ukat jupax janiw mä jisk'a juchas juparu, jupan utjxit ukti jupax iyawsixa, taqpach jupan juchanakap kunti lurkän uka juchanakxa, jupan juchanakapax taskithanich. Jupaxa q'umapï jikxatasxarakix. Janiw jupana mä jisk'a juchas utjänti. Kunjams jupax säna, jupax juchararat sasinxa. Aka Hebreos libronxa ukpï parlaskarakix. Jupaxa mä sap ofrendampikiw khitinakatix katuyasxi ukanakaruxa wiñayatak q'umachxi sapï sarakix. Jupaxa janiw mä juk'a juchak apkiti, jan ukasti taqpach juchanak jupax apasxi. Nayax q'umachatäxtwa sapï sarakix. Nayaxa juchararat sapï saskakïna. Kamsas aka arunakanx saraki. Jupatix aka arunakatix sixa q'umaxtasinxa. Juman lup'iymati chiqax, ukay Taytun arunakapach chiqax. Jiwasan lup'iwisat chiqaxa, ukay Taytun arunakapach chiqax. Ukatpï aka arunakapax Taytun arunakapapï, ukatpï chiqax. Inas jumax saskakim, nax juchararät sasina. Ukat juman Tatitutix sistam jumaxa qhispiyataxtaw sasinxa, jumax qhispiyataxtawa. Kun qawqha juch jumax luraskam, ukay luraskchiyäta. Jumatixa aka taypinchiritix sischi jumaxa aski jaqïxtaw sasin, janiw juchanïktat sasinxa, jumax janiw juchanïktanti. Jiwasati uñkatasna jiwas pachpax, jiwasax jucharirätanpï. Jumanakatix uñjapxat Jesucristor taqpach jiwasan juchanakas jiwasaxa juchararaskaktant, ukway q'umäxtancha. Ukhamapï, ukhamaskapuniwa. Aka Hebreo libro uñjat'añäni, jaljapasti 10, t'aqapasti 10 ukana. Diosaxa jiwasaruxa qullanaptayistuwa Cristo Jesusan, Diosan munañap phuqatap layku mä kuti wiñayatak jupa pachpa cuerpop sacrificiot luqtasisa. Kunas wali qhanaxa, nayra pachaxa yaqha kasta ofrenda jupanakax churañanakaparakïnwa. Kuntix jupanakaxa aka uraqinpï uka ofrenda luqtapxäna. Aka uraqi alaxpachampixa, ukax aka tuqinxa, aka mä juk'apach jakirikipï aka tuqin. Pasiri, anchhi chhakaña, jutiris ukapachparaki. Pero alaxpachanxa, janiw ukhamäkiti, mä pachax utjkiti alaxpachan, jan ukasti wiñay jakañaw utji. Janiw pasiris utjkiti ni jutirisa, jan ukasti wiñay jakañakiw utjaraki. Ukatpï taqi kunas alaxpachanxa wiñayatakiraki. Jesucristoxa uka wilap wartasisin cruz tuqinxa, jupaxa janiw aka uraqin wilap wartkit, jan ukasti alaxpachan wilap wartawayi. Ukhamat jiwasaxa, jiwasan juchanakasaxa q'umachataxi wiñayataki. Jiwasatixa aka Hebreos 9 t'aqana, 6, ukanxa sarakipï. Ukampis Cristoxa jutxiwa jichhaxa, jupaw jilïri sacerdotexa taqi suma luräwinaka utjki ukatxa. Kawkhantixa jupaxa sacerdotexa sirvki uka santuarioxa juk'amp sumawa, juk'ampi phuqatarakiwa, janirakiw jaqinakan luratäkisa ni akapachankirinakarakisa. Akaxa wali aski suma, janiw aka jiwasan amparamp luratäkiti sasina. Aka 12 t'aqanxa sarakipï. Cristoxa sinti qullan chiqaruw manti, janirakiw cabritonakan ni vaca qallunakan wilap luqtirisa, jan ukasti jupan pachpa wilap luqtasiriw manti, ukhamaw mä kutiki taqinitaki mantawayi, ukatsti wiñay qhispiyasiñwa jiwasatak jikxataraki. Wiñay qhispiyasiñ jiwasatak jikxataraki, sapï sarakix. Jesucristoxa wilap wartawayi, alaxpachan jupaxa uka wilap wartawayi. Ukata wiñay jakañ jiwasaru churarakstu. Wiñayataki jiwasan juchanakasax q'umachataxi. Kamsas aka arunakapan sixa. Cristoxa sinti qullan chiqaruw manti, janirakiw cabritonakan ni vaca qallunakan wilap luqtirisa, jan ukasti jupan pachpa wilapa luqtasiriw manti, ukhamaw mä kutiki taqinitaki mantawayi, ukatsti wiñay qhispiyasiñwa jiwasanakatak jikxataraki sasina. Ukata jiwasan juchanakasax wiñayatakipï, jiwasan juchanakasax q'umachataxi. Ukhamapuniwa. Ukata jinas jumanakax lup'ipchiyäta akhakama. Jumanakaxa aka arunakar iyawsapxam, jichha kunjamtixa ist'apkta ukhamaru. Taqi jiwasanakaw juch lurtan. Jiwasaxa infiernor sarañasänwa. Ukat Tatitu jiwasar muna wali jach'a munasiñapampi, ukat Jesucristo yuqapar khithaniraki. Ukat jiwasan taqpach juchanakas q'ipxarusina, ukat jupax cruz tuqin jiwawayaraki. Ukata, uka wilapï jupaxa alaxpachan uka wilap luqtasiri mantaraki. Ukatwa wiñay jakañ jiwasaru churarakstu. Ukat jumanakaxa Jesucristo tuqipï jumanakaxa qhispiyatäxaptaxa, jumanakaxa q'umachatäxapxarakta. Ukat jumanakaxa aski jaqïxapxarakta. Taqi juman juchanakamaxa cruz tuqin tukuyxarakïna. Nayaxa, nayax 99 marañkamaxa, ukat nayax kunayamana lunthatasirakta, k'arisirakit, nayaxa infierno tuqiruw sarchï sasina. Ukat nayaxa Taytun arunakapa may kuti, may kuti, walja kuti ullart'asina. Ukata may 200 tuq ullart'asinxa, janiw nax yatkayät qalltana. Ukat nax kuna juchanakti lurkayätxa, Jesucristox q'alq'ipxarusxi ukhaxa, uka cruz tuqin wilap wartasisinxa, taqpacha uka alaxpachan jupan wilap luqtasir mantkän ukhaxa, taqpach jiwasan juchanakasaw qhispiyatäxäna. Jumanakax iyawsapxasmat aka arunakaru. Amparaytapxam khitinakasa jumanakax juchanisipkta. Ukhamaxa yuspagara, yuspagara.